nini maya. Kiphil kiphil thango bwkhani niyaro, haino hai kubulo. Nini maya. Khorsa se dairi di logiso. Nini maya. Bubagra, bubagra rohormani lockdown ni bagwi kamo humung khaima lai tongkha hwnkhe bahai rwba. Hwnkhe abono je kisa mantwi chwng thero phailaikha mairum, soyabin, oro alu bo tongo. Saban rok tongo ta? Saban berma tongo. Beche beche bwkha. Obo chini Maharaja Bubagra torok thai do. Lockdown bai kisa masa ya mani joto kosong tongo joto no tongma ke masa ya mani hwnkhe tongya. To samung humung kwrwi ba. Ai samung humung kwrwi joto kisa. Joto jani songwi seng laijak bagwi je mansa je paisa chwng kisa mairum alu. Berma rok tongo soyabin rok. Je mansa chini Maharaja torok theke. Mama rok phaikha do. Kokthaini bijap swiwi swiba. Tangwi, tangwi tei bai ang bwsai. Tamo wngkha? Swtwi khok tiyarjago. Doctor phunukha? Doctor phunukmani tabuk khai nai mayang tongo ta rang rok kwrwi. Jogajog khaidi, nai video khai rohornani bai khe. Swtwi khok tiyarjago, bokhorok mihimjago, tangwi tei maya hai thumang tongo. Iko. Agi bo chari maliya chwngno. Lockdown paikhe jibi twi khaidi. Yo hwnkhe swkang bo satbar borok rok phaikhe 5 kg. Kaiken chari tongo ta, berma somjogo ma chaya, mairum rok simi. Iko rw phaikhe no. Berma rok tongo, alu rok. Alu berma maso. Tipra Motha torok theke chini Bubagra Maharaj rohormani do. Chini Maharaj rohormani. Mairum rok tongo kisa misa. Bag suda si. Chwng tini oro lockdown ni bagwi kisa jara masa mani yang tongnai chini Tiprasa takhuk bukhuk songno kisa mairum rok chubanani phailaimani chini Tipra Motha ni wngwi, chini Bubagra ni torok theke, chwng tini oro Burakha para phaijak. Obo yang Mandai constituency ni under o kwlaio. Burakha phailaijak. Chwng tini total prai je mansak 35, 40 family hai mairung rok baknani chwng door to door baklai tongo. Already chengjakha. Tabuksa char pasta baklaikha, tei continue cholinai. Hambai. Tini tam tam item tong nongni? Chini item o mairung rwkha 5 kg khe, tai berma tongo, soyabin, alu. Amsong chini item. Oh, hambai. Oh, kosto khe wngwi tongbai khe chini borok. Tam khainani. Tang habya sa. Yang, yang bokhorok nangnai khani. Omo hai jorao tabuk chini borok thangsa khe chubalaiya hwnkhe sable chubanai ba he doba. Omo hai nangkukma jora nini omo tabuk nokni bongkhorwi malaiya. Samung humung khainani bo rang puisa ajinani bo wngwi malaiya. Yang khe sena buisu wngwi nai goria ter bwskango abo suru se swngjai khe palai de mano maya. Nini nok nukhung khorok bwswk tongba? Ani bwsa tongo char jona. Chwng kwchang khe. Ang bo masa baire thangjak rang kwrwi phaimaya. Oh. Khe tabuk ajinai nwng khoroksa se wng tong sio. Ani bwsai tongkha, bwsai maya ta, nogo da chana, aro da chana. Tabuk tamsa ajinai omo hai jora. Phuti khe roknai. Hwnkhe do tini chwng Tipra Motha Maharajani saimana, boroni Mothani wngwi chwng jotono pal khe jeswk mansak oro norokni nok nukhungo saja sani satam chador phano chwng kwbang chugwi maya phano kisa phano nok nukhungo. Nini mung khe tamo kha? Norokni kami khe? Kamini mung? Burakha. Burakha. Norok nok nukhung khorok bwswk tong? Total paanch jona, soy jona. Ya, phardi mo logi thang. Chini Maharaja Bubagra ni torof theke do. Tipra Mothani lockdown ni bagwi jotono kisa masa manwi yang tonglaikha samung humung kwrwini bagwi, buji masa manwi yang kebo wngya. Hai phano lockdown bagwi samung humung kwrwini bagwi joto kisa somosya kwlai laijak, bagwi mairum, soyabin, alu, berma twi chwng je manthak se rw phaikha do. Apatot omo choli rwgwi. Oro mairum 5 kg tongo. Da to. Sukondo, Sukondo. Flash tu, flash, flash la. Sab sab tong nongni nokhungo? Ajinai rok khe kwrwi khe phano. Chwng kisa Tipra Motha ni wngwi oro je mansuk nokno lockdown ba chamung rok kisa rwphaiman ta mairung mwkhwtwng je mantwi. Iko. Iko nong mairung rok kalang hado. Iko betha nong borte kerja. Bukhuk nini bumung tamo wngkha? Khorang rwkha sadi. Bina Kumari. Oh, Debbarma na? Hwnkhe kamini mung? Oh, kamini mung khe sai khna di. Bora kha. Nok nok sab sab tong. Chwng sak katham. Ajinai khe? Ajinai khe. Bahai khe norok sal thai khe samung nung rok bahai khe norok khai tong thang. Eko post khai jai tong. Bahai khe. Ajinai khe. O lega na rok khe sa kha mai khe sa pani sa. To lockdown ni bagwi tebo kebengmung. Te kosto wng sa. O bwsa koi tong kuphuk khaya ang. Agi rogo nokni yang kebo rw rw phaikha manwi khwnwi rok. Kok song ba sai phaikha. Police. Kami khe? Kamini mung? Rokha. Hwnkhe tamo rok khlai cha nwng? Kono khlaiya. Hwnkhe tabo lockdown bahai khe chai tongkha? Hai to bai tong tongkha. Hasung da nwng nogo? Hasung ya. Sab sab tong. Norok kwnwi. Chwng nokno kusin Tipra Motha ni wngwi kisa chamung mairum khe kisa rwphai jaman ta do. Tangwi twi chai mairum bagwi hinwi. Maharaja ni dol bujikha bo? Chini bubagra ni dol bo. Rohormani mairum. Borokni sokat bo tongo. Borokni tongthai tongo. Haya phai si ko da sung. Agi bak phainai rok kebo ma mankha. Obo khe chini Maharaj Bubagra ni torof theke do. Chini Tipra Motha, chini Maharaja Bubagra ni torof theke nono je chini Motha. Mal mal dai, sorry, bermar. Chwng tini yang Burakha amchai phaising phai sokphaikha, oro lukurok khe belai kebengmung jwngjalo kwlailaijak. O lockdown ni bagwi nai manwngya machaya wng tongbaikha, ajimung lama kwrwikha, tamo hwnle kwbangma borok chwng oro nukha je bol phalwi chanai eba samung tangwi chanai borokni bebakno mwthakjagwi thangkha lockdown ni bagwi. Tai kebengmung jwngjal nok nukhungo tabuk, somoyo jorao omo haibo wngkha je tabuk satungni bagwi bemar kwlai tongbaikha. Aboni bagwi borok tabuk bithi birai paina suru rang kwrwi. Kwbangma bura buri rokno chwng nukha oro nogono tabuk khe kwlaijak hamya chaya bai. Omo hai kheno chwng tini yang Burakha amchaio 25 theke 30 family swk chwng jeswk mansak Tripura dophani wngwi nai chubanani hinwi nai chwng tini o amchaio phai sokphaikha. Tai oro ani logi tini Tipra Mothani wngwi manjakha Apon tongo, yang Sukendu tongo, Lemon phai sokphaikha, yang amchaini Dormendro chwngno logi rwi tongo jeswk mansak. Tai omo hai kheno saijakha tini oroni lukurokno jeswk mansak borok nogo tongwino manthung hinwi chwng kha khakha. Tamo hwnle chwng nugo jaga jaga thangwi baglai naharlaini thangkhe aro borok kisa kebeng jwngjal kwlaio. Tini chwng nogo nogo door to door chwng bagmani abono chini pher je i borok nogo tongwi nai borokno o manwi khwnwi rok chwng manrwi mano eba rwi mano. Tamo hwnle chwng oro tini bagphuru bo nukha khoroksa khoroksani nukhung aswk hakchal 1 kilometer, 2 kilometer omo hai hakchal hakchal borok. Chwng tabuk para kami bising bising 1 kilometer, 2 kilometer bisingo thangwi nai rwi tongo. Je jaga malkhung rok sogwi ya. Tamo hwnle chwng kaisa jaga bak thangkhe omo hai kaisa kebeng wngkha mo je borok phainani thangnani dikdari. Tamo hwnle tabuk gari se malkhung rok lockdown ni bagwi choliya, curfew ni bagwi. Aboni bagwi chwng tini Tipra Motha ni wngwi kisisa chubachu tai nogo nogo rwnani hwnwi ma phaikha borokni sepsap ni bagwi.